Deildinni er á Hlíðarenda þar sem Valsmenn taka á móti ABC Braga í annarri umferð í Evrópukeppni meistaraliða í handknattleik. Nú Valsmenn slógu út í fyrstu umferð CSKA frá Moskvu, rússnesku meistarana og fyrir leiknum lauk með jafntefli 23-23 en Valsmenn unnu síðari leikinn 21-20 og það var leikið í Lübeck í Þýskalandi. En Braga sigraði Hapoel frá Ísrael 30-22 og 34-17. En þjálfari Hapoel á síðasta ári var engin annar en Boris Akbasjov, aðstoðar landsliðsjálfari, aðstoðarmaður Þorbjörns Jenssonar landsliðsjálfara og það er einmitt Þorbjörn Jensson sem verður með mér hér á Hlíðarenda í dag. Þorbjörn, þessi leikur, hvernig leggst hann í þig? Nú, hann leggst bara nokkuð vel í mig. Mér finnst svolítið vera svona, það er svona þrungi andrúmsloft hérna. Menn eru pínlítið stressaðir og þetta gæti orðið svona kannski svolítið mistök í byrjun og vegna þess. En mér sýnist það nú svona, ef ég þekki strákana rétt, að þeir koma örugglega til með að selja sér dýrt. Já, þá skulum við fara yfir leikmennina. Í markinu stendur númer 1 Guðmundur Hrafnkelsson og hann hefur leikið 230 landsleiki. Númer 2 Davíð Ólafsson, númer 3 Sveinn Siglingsson, númer 4 Ólafur Stefánsson, númer 5 Valgarð Thoroddsen, númer 6 Dagur Sigurðsson sem jafnframt er fyrirliði Vals, númer 7 Jón Kristjánsson, númer 8 Skúli Gunnsteinsson, númer 9 Júlíus Gunnarsson, númer 10 Sigfús Sigurðsson, númer 12 Örvar Rúdolfsson og númer 13 Ingi Rafn Jónsson. Og þá er það lið ABC Braga, það er númer 2 Carlos Galambas, númer 3 5, Rúi Ferreira, númer 6 Dragos Dobrescu sem er Rúmeni og lék áður með Stoja Bukarest, númer 7 Carlos Resende, númer 10 Paulo Baira, númer 11 Alvaro Martínez, númer 12 Carlos Pereira, númer 13 José Miguel, númer 14 Vladimir Bolotskoi, rússneskur leikmaður sem lék með CSKA Moskva árum áður, númer 16 Paulo Morgado og númer 17 Rúi Almeida. En þetta eru liðin, nú dómararnir hér í kvöld koma frá Þýskalandi og þeir heita Willy Busjager og Heinz Hauk. Og mér sýnist það vera Valsmenn sem ætla að byrja leikinn hér á Hlíðarenda, en það er valinn maður í hverju rúmi þessu portúgalska liði. Þeir leku á síðasta ári gegn Haukum og það er nú skemmst á því að segja að Haukar töpuðu í Braga með 28 mörkum gegn 16 en unnu síðan leikinn í Hafnarfirði með 3 marka mun 28-25 og leku þá mjög vel, en þessi heimavöllur portúgalana þykir mikið ljóna grifja. En við munum á eftir flytja ykkur fréttir af leik Káa og Kossitsers sem nú stendur yfir. Íþróttahöllin og Akureyri staðan síðast við vissum að 15-7 fyrir Káa. Ólafur Stefánsson setur á Jón Kristjánsson og hann Davíð Ólafsson fær hann aftur. Þeir leika vörnina framalega, leik við portúgalska liðsins og það er varið hér fyrsta skotið. Það er markvörður þeirra, númer 16. Já, þetta er einmitt hérna, það er að passa portúgalna svolítið. Þeir eru grimmir að gera hraða upphlaupin og við þurfum að hafa það í huga að það er rússnesku þjálfari sem að er að þjálfa á, þannig að það er mjög líklega lagt upp úr góðum varnarleik og keyra hraðaupphlaup í kjölfarið. Já, og það er kannski vert að benda áhorfendum á að fylgjast vel með leikmanni númer 7, Carlos Resende, gríðarlega sterkur, og Botskoi hér fyrir utan og Dagur fer út á móti honum og þá kemur númer 17, Rui Almeida. Þetta er portugalskur landsliðsmaður, ungur strákur sem er að koma upp í Portugal einn af mörgum, en Portugalar hafa verið að gera góða hluti á alþjóðavettvangi og hornamaðurinn hér númer 11 Alvaro Martínez, hann er einnig landsliðsmaður á fyrir innur hornunni en skýtur í stöngina og nú koma Valsmenn í hraðaupphlaup. Ólafur með boltan á Valgarð og Valgarð inn á tröllið Sigfús Sigurðsson, brotið á honum. Þetta hlýtur að vera vítakast. Nei, þetta er aukakast hér. Þetta hlýtur að þá veri fyrir utan teig, mér fannst þetta vera víti en við sjáum það að það er svolítið, þeir spila með sendirinn mjög langt frammi til að trufla spilið hjá miðjumanninum, þannig að það þarf að vera svolítið grimmir að koma í þá akkurat eins og Dagur var að gera núna. Já, og það er kannski rétt að geta þessa að þessi leikmaður númer 10, Paulo Faira, leikur með portugalska landsliðinu, þetta er geysil og öflugur sendir framleikjandi og við Sifus á línunni og hann skorar fyrsta mark Valsmanna. Já, þetta var landlið. Trukkurinn sjálfur, Sigfús Sigurðsson, sérlega vel gert hjá honum. Og staðan þá orðin 1-0 fyrir Val og Sigfús með fyrsta mark Valsmanna hér á Hlíðarenda. Áhorfendur vel með á nótunum, eitthvað rétt rúmlega 900. Nú, Valsmenni spila svona 3-1 vörn, þannig að ég held að það sé akkurat líkillinn að þessu að hérna semst að brjóta niður sóknarleikinn hjá Portugalunum
Og það er annarkvæmt að spila þetta 31 eða 5 plus 1 vörn. Og hér danskref og löng sending fram völlin, en æjæ, þetta klaufalegt, en hvað dæmt? Hotkast, segja dómararnir hér. Já, staðan 1-0 fyrir Val, 2 mínútur og 56 sekundur liðnar hér af fyrri hálfleik. Dagur, Jón Kristjánsson. Sendir niður í hotnið á Davíð Ólafsson og það var einmitt Þorbjörn Jensson sem sem öllu minn hér sem að valdi hann fyrstan manna í valsliðið. Alið þennan strák upp eins og marga fleiri á Val og Dagur í loftið með skot. En það fram já. En þeir vera gæta sín á Paulo Margado, markverði Portugalana. Hann stórhættulegur og greiðalega öflugur leikmaður. Já, hann var mjög öflugur á móti Haukonum í fyrra. Þannig að það þarf að vanda mjög vel skotin á. Við sáum fyrsta skoti í leiknum sem Jón tók svona í skrefinu, svo við kallaði það, að hann var með það mjög vel dekkað. Þá kemur Boskói og þá Dragos. Boskói, Dragos númer 6 og línusending hér inn á númer 2. Galambas, gríðarlega sterkur, lappirnar á honum svona eins og meða ljósastaurar og Boskói í loftið, en þetta vel varið hér af vörn landsmanna, Ólafur Stefánsson. Það að stöðva þetta, þeir eru geysilega sterkir maður á móti manni, Portugalarnir, eins og að Þorbjörn Jensson var að nefna hér og við skulum sjá er hér gult. Smá hitti svona. Já, og Valgar Tólasson nælir sér hér í gult spjald, fyrstur manna. Þeir fengu báðir gult spjald, hinn danglaði eitthvað í hann þegar þeir voru lagstir, þannig að þetta var alveg rétt að áttu báðir að fá gult spjald. Alvaro Martínez, það má ekki sækja hann mjög langt út, hann geysilega fljótur og flinkur maður á móti manni sem við segjum, hefur góðar gabb. Hreyfingar, fintur á handboltamáli, þetta slæm íslenska. En Dragos og sjáður Enes og hann hér, missur boltan, geysilega sterk vörn. Valsmanna núna Þorbjörn þessar fyrstu mínútur hér. Já, þetta hefur mikið að segja, að taka fast á þeim og hleypa þeim ekki áfram. Þetta sjáðu það, þeir eru búin að eiga minnst kosti 3 skot í vörnina. Guðmundur ekki búin að koma við einn einasta bolta. Nei, Guðmundur hefur ekki varið einn. Þannig að það hefur bara engin bolti farið til hans. Nei. En Guðmundur langur leikreindasta leikmaður Vals með 230 landsleiki og hann lék nú fyrst með íslenska landsliðin á friðarleikunum í Moskva árið 1986 og þá var Þorbjörn Jensson enn í landsliðinu. Já. En þá koma þær hér Resende og síðan Boskói og hann sendir hér út á Almeida og Resende hér missir boltan og núna sendir Dagur á Valgar Thoroddsen landfram völlin og Valgar í loftið og skorar Valgar Thoroddsen. Já, þetta var laglegt. Laglega gert hjá honum. Og áhorfundur vel með að nótunum hér á Hlíðarenda. 2-0 fyrir Val. 5 mínútur og 39 sekundur liðnar af þessum fyrri hálfleik. Og við skulum vona að Valsmenn láti nú kné fylgja kviði og byrjunin verði jafn. Eða endir leiksins verði jafn góður og byrjunin. Dragos. Og Resende. Ólafur brotlegur hér. Og gult spjald á loft. Já, hélt honum aðeins og lengi. Hann átti bara að sleppa honum því að næst ekki að tekið hann. Þannig í vörninni, þannig að... Já, og þá Resende í loftið en Guðmundur Hrafnkelsson með varið skot hér og þá koma valsmennirnir bruna fram. Davíð, Dagur og Ólafur með glæsi sendingu á Valgar Thoroddsen en... Það var yfir. Já, menn verða að vanda sig og reyna að nýta færin. Það skiptir verulegu máli í þessu. Það nú svona sjá á Portugólanum að þeir virka, já, nokkuð æstir kannski og spenntir. Já, það er greinilegt sko að þeir eru, það er einmitt þetta sko, að þeir koma svolítið spenntir og það kannski út af andrúmsloftinu í húsinu, það er hávaði og þetta er þröngt og svona, þannig að þetta hentar okkur vel en kannski þeim mjög illa. Sjáu þér ég sendið fyrir hér upp. Nei, hættir sendir á Dragos og hann með lúmskot á af gólfinu hér. Þetta verða menn að passa. Það Dragos Dobrescu sem að skorar hér og minkar muninn í 2-1. Valur 2, ABC Braga 1. 7 mínútur og 22 sekundur liðnar hér af fyrri hálfleik. Og þá koma valsmennirnir. Valgar Thoroddsen, Ólafur Stefánsson, Dagur á miðjunni.
Margreindir landsliðsmenn í Val, Dagur og Ólafur, þeir yngstu, geysilega efnilegir, þarna missir Ólafur boltan, en heppin hér. Já. Dómarði þýrsku, Willy Busjager og Hans Haug, alveg með á nótunum þarna. Valgarð og hann ætlar að brjóta sér leið í gegn, en spurning hvort að Valsminn mætti ekki láta boltan ganga betur og fá hann til að vinna svo liti Þorbjörn. Sko. Svolítið hraðar og hafa meiri svona fæstlu í spilinu, þá hérna spilaði þessi öllu í gegnum Portugalina. Nú, Portugalni spila svona 5 plus 1, við sjáum það að þeir fara ekki mjög langt út á móti, bakverðinir það að segja. Nei, þeir bíða eftir við línu, þá hraða upplef hjá þeim Portugalunum, en Dagur gerir þetta vel, gerir þér brotlegur. Já. Tekur Pál á færa hér og brýtur snyrtilega á honum og hann kveður þá sóknarleikinn, hann spilar gjarnan bara í vörninni og Bolskoi kemur inn á og reyndar Dragos Dobrescu einnig, Rúmeninn á miðjunni. Bolskoi, hættulegu leikmaður, Dragos Resende, Alveira, Resende hér. Og þá kemur hann og þetta lúmsk línusending hér, ætlaði að plata hér línumaðurinn Kalambas. Og svo kallar rússneska blokkinningu, en geta einn sóknarvilla og Sifu Sigurðsson kominn einn á fram og hann skorar. Já, 3-1, Sifus Sigurðsson. Þetta var laglegt. Já, mjög laglegt, snirtilega gert. Grimmir í vörninni og svo fljótir að keyra hraða upplup á þá, það er það sem að dugar á þá. Sifus. Beita þeirra eigin taktik. Sifus 19 ára gamall, geysilega mikið efni, 3-1 fyrir Val. Resenne. Dragos og Bolskoi. Valsmennin hafa verið að leggja vörnina geysilega vel og virðast vel með á nótunum og Resenne í lofti með lúmskot en Guðmundur Rafkelsson ver. Já, annað skoti sem hann ver og þá ráðu upp hjá Valsmennum Davíð Jón Kristjánsson upp í loft en hættir við og róa leikinn niður. Já, skynsamur leikur Valsmanna hér, liggur ekki dá, þá Dagur. Valkar kominn út fyrir og Ólafur niður í hornið, þetta voru nú endar kunnulega stöður hjá þeim yngri flokkanum þessum piltum. Já, Óli vannur að spila báða stöður. Ólafur byrjaði nú eiginlega ekki að spila fyrir utan svona neinu ráði fyrir hann að koma upp í meistaralokkin. Hann var alla tíð hornamaður. Já, og það kannski rétt að geta þess að þeir félagarnir Ólafur Stefánsson og Dagur Sigurðsson léku sérlega vel gegn CSKA frá Moskvu í fyrstu umferðinni þegar að leikið var í Lübeck í Þýskalandi. Og þá stilla Valsmennir upp. Valsmenn byrjuðu illa á Íslandsmótinu í handknattleik en hafa verið að ná fyrri styrk. Jón, Dagur og síðan Ólafur. Og hvað gerir Ólafur hér? Allar í lofti. Nei, brotið á honum. Já, auka kast. Nú eru Portugalinir aðeins búin að breyta svona um vörnina. Þeir eru fæltin að spila aðeins framar bakverðinir hjá þeim. Þeir eru fæltin að spila núna örlítið framar og ætla að freista þess að taka Valsana langt út á velli núna. Já, þá kemur Ólafur hér allar í gegn, nei, missaðir boltan Valsmennir, þetta er klaufalegt. Já, rosalega klaufalegt. Þetta eru dýrmistök í Evrópuleikjum í handknattleik. Það má litlu muna, hvert mark skiptir máli og það er allt sem telur. Því síðari hálfleikunum fer fram næstu helgi í Braga í Portugal og þar verða Valsmenn að hafa gott veganesti. Bolskoi, Dragas og Resenne. Og hann ætlar hér upp, nei, hættir við, þetta er vel gert hjá þeim og kemur skot hér að gólfinu, en Guðmundur ver, Guðmundur Hrafgjörnsson ver, og hraðu upp löpjör og þá fer Fúsi, hvað ætlar hann að gera, sendir hann inn á Davíð og hann skorar, jó, Davíð Ólafsson. Já, laglegt þetta, nú erum búin að gera, já, hvað einn, 3 hraðaflöpum, eitthvað svoleiðis. Já, mjög gott. Þannig að þetta er rosalega dýrmætt mörk. Já, og Valsmenn hafa verið að vinna vel í vörninni. Og gert hlutina geysilega vel þar. Já. Og þá má kannski segja að þeir fylgi eftir góðum varnarleik íslenska landsliðsins gegn Rússum sem var sérilagi frábær. Og þá kemur Bolskoi í loftið, en Guðmundur ver geysilega vel var. Já, Guðmundur og hraðaflaup aftur og Davíð kominn einn og hvað gerir hann? Hann skorar! Já, já, það held ég. Glæsilegt þetta. Glæsilega gert, Davíð Ólafsson. Og Guðmundur varði. Já, já, Guðmundur komið með einn 4 skot varinn. Læsilega gert hjá Davíð Ólafsson og nú er staðan orðin 5-1, 12 mínútur og 20 sekúndur liðnar. Og við höfum enn ekki fengið fréttir af leik Káa og Kosice en vonandi koma þær von bróðar og þá gefum við færa hér inn á línuna. Á, gott mark hér.
Já, já, þetta var vel gert hjá Portugólunum. Já, já. Kalamba sem skoraði hér. Akkurat svona voru þeir að spila á móti 21 árs liðinu í sumar að þeir voru mynd að gefa svona mikið að sendingum inn á línumanninn og línumaðurinn var svona stór og sterkur akkurat eins og þessir. Já, það kannski hægt að upplýsa það líka fyrir áhorfendur að þessar gólsendingarna þá voru nú rússarnir sem byrjuðu á því. Já, þeir komu með þetta og hafa og þróuðu þetta svona áfram. Síðan illa byrjuðu svíjarnir á þessu líka og Já, og tóku þá í bólinu í útlandaleiknum 1990. Já, maður að segja það, með þessu. Með þessu, og hér glæsilega markjá, Resende hann vingar muninn hér í Já, tvö mörg, fimm, þrjú, það má hvergi af þessum strákum líta, við sjáum þetta hér aftur. Þetta vel gert, sjáum við skotið, hann platar og læðir honum yfir höfuðið á Guðmundi Rafkelsinni, flinkir leikmenn. Já, þeir eru mjög flinkir, teknískir og svona. Maður sér það bara á bolta með fyrir hjá þeim, sko. Tveggja marka munur, 13 mínútur og 35 sekundur línar, Ólafur Stefánsson í loftið hætti við, sendir hann inn á Dag og síðan Jón Kristjánsson, Davíð, út á Jón, mikill hraði í þessu hjá Valsmönnum, Ólafur og inn á línina á Fúsa en Sifu Sigursson en brotið á honum. Sifu geysilega sterkur leikmaður og svona losar rétt rúmlega 100 kíló, framtíðar línumaður. Davíð og síðan Jón fer hér inn í bunkan, sendir hann á Dag og hvað gerir Dagur sendir hann á Ólaf Stefánsson en þarna jaðar að nú við að eru dæmdur rauðningur á Ólaf og eru að passa sig á þessu Já, byttu við það, eru ykkur En þá fellur hann við hérna Resendes á ágæti drengur, mjög góður leikmaður Carlos Resende, númer 7 Fyrir að skýta þarna Vistur að meginn fyrir utan hefur orðið fyrir ykkur smávægilegur hnjaski en Þorfinn, það geysilega mikilvægt og í svona Evrópuleikjum að nýta hverja sókn og að mistökin verði sem fæst í leiknum. Og líka það að þegar að þið skotið og ef að er ekki marka þá er mjög mikilvægt að boltinn fari sinn lengst frá upp og að fá ekki hraða upp í baki. Við sáum eins og síðustu sók sem að Valur var í að Dagur misti boltan og það var strax mark úr hraða upp þannig að og það má segja á hinvegin líka að þegar valsarætnin hafa unnið þá að geta kert hraðaupplöfin í bakið á þeim Já, en við slum nú vona að Dagur Sigursson náir sér vel á trygg leikið 44 landsleiki og á framtíðina fyrir sér var Júlinga landslið Íslands sem náði bronsverðlunum á heimsmeistarakeppnin í Egyptalandi árið 1993 ásamt Ólafi Stefánssyni og þeir báru það lið uppi og þá Ólafi með skot en þetta yfir en hér dæmaður Willy Busjaker við sá Já, þessu stjaka við Óla þannig að Já, við skulum vona að Valsmenn á að skora hér úr þessari sók þá Dagur komið vinstra megin og ætlar að senda inn á við Sifus og hann skorar Sifus Sigursson þriðja markið sem drengurinn gerir í þessum leik glæsileg línusending hér og Sifus akkurrétti þetta snirtilega í netið 6-3 Og stundarfjórðungur liðin af þessum fyrirháleik hér á Hlíðarenda í fyrirleik Vals og Braga í Evrópukeppni meistaraliða í handknattleik þá var Bolskói. Og nú færa komin inn á miðjunni Pálo færa snjallleikmaður og Resende. Og hann sendi hér að færa og hann leynir að stinga boltanum aftur hér með gólfinu inn á Kalambas. En Guð spjald hér á Dag Sigursson og þá eru spjöldin held í öll farin hjá Valsmönnum þannig að næsti leikmaður sem brýtur ætti líklega að vera reikin út af í tvær mínútur. Hugsanlega fær hann tvær mínútur nema þið gleymið þessu. Já, við slunum vona það og það er Bolskói og færa og Resende og síðan Alvaro Martínez en síðan færa og Alvaro Martínez aftur kemst lítið álega sem færa með línusendingu enn eina ferðina en Sifusinn í teiknum brýtur hér á Kalambas þeir báðir tröllar burðum þessir tveir en Sifus þó Örlítið Harry Hann eitthvað ónað með þetta Portugalinn Já, greinilega og Resende hér og Bolskói Og þetta verður að passa Vítakast, já Hann á þetta til að fara öðvum megin við Og tvær mínútur, já, brot Jón Kristjánsson reikin út af í tvær mínútur Og færa að kæla sig Og Valsmenn því einum færi Jón Kristjánsson þjálfari Valsmenn Sjáum þetta hér aftur, ég held að þetta hafi verið Hárréttur dómur hjá Já, það var fyrir innan teginn og Þá ekki að spyrja því, þá víti Það vítakast og það Resende Og sjáu því Hann læðir boltanum bara í neti fram hjá Guðmundi Rafkelssyni Og minkar muninn hér í tvö mörk Carlos Resende
Staðan Valur 6, APC Braga 4. Og þá kemur nú inn á í lið Vals, Ingi Rafn Jónsson. Nú eru þeir einu færri og setja þeir Inga inn. Og við vorum að fá fregnir af því að Káa hefði unni Kossins 23-16 en þarna reyndi Ólafur Stefánsson ótímabært. Já, það var svo sannarlega ótímabært skot. Ótímabært skot. En áfram heldur leikurinn, Ingi Rafn Jónsson, Dagur, Davíð, Dagur aftur. Nú mikilvægt að halda boltanum eða að fá 100% mark og Ingi gegn og fiskar víti. Já, Ingi Rafn Jónsson og gult spjald á loft. Það held ég, það Mári og Kosta sem að það fær, leikmaður númer 3. Vel gert, hér hjá Inga Rafni Jónssyni og hér í gegn og fiskaði vítakastin, hann sonur Jóns Breiðfjörð sem leku áður, árum áður í marki Vals. En hvað það, Ólafur Stefánsson, ó, þetta var dýrt, Makaðó vel. Þetta var mjög dýrt. Pálo Markaðó varði þetta vítakast og Já, við vorum að fá hér nýjar tölur frá Akureyri, leiknum lauk endar ekki 23-16 fyrir Káa, heldur 28-33 fyrir Káa. Káa vann fyrir leikinn, þeir eru að síðara leikinn eftir en hvað það? Resende með línusendingu hér inn að Bolskói og vítakast. Æ. Sjáum þetta hér aftur. Vel gert línusending og við sjáum að Dagur Sigurðsson þarna inn í teiknum og ekkert við því að gera. Spurning. 18 mínútur og 39 sekundur linnar hér af þessum fyrirháleik staðan. Valur 6, ABC Braga 4 og resende á vítalínunni. Og hann læðir boltanum laust í hornið. Þetta geysilega vel gert hjá honum og minkar munum í eitt mark. Hann mjög öruggur í vítunum, virðist vera. Já, geysilega fínkur leikmaður líka. Já, fær Guðmundur jafnvægi og svo laumar hann bara boltanum. Já. Og þá Jón Kristjánsson kominn inn á aftur, þjálfari Valsmanna, Júlíus Gunnarsson kominn inn á og síðan Dagur og hann með hér á Jón. Og hann inn á Sifus og Sifus skorar, fer hér á kostum, pilturinn, fjórða markið sem hann gerir, Sifus Sigurðsson næfir hér upp úr hjá Val og reynlega eins og kolakræni þarna á lítinn strákurinn. Já, það rátt að segja það. Hann allavega nær öllum þessum bolti sem hann á að ná. Mikið efni þar á ferð. 7-5. Og þá koma boltingarnir færa. Resende. Þeir hafa lítið geta nýsir hotnið en þetta geysilega vel gert. Bolskói læðir sér hér í gegn. Vladimír Bolskói og skorar sitt fyrsta mark í þessum leik. Sjáum þetta hér, það má ekki líta af þessum drengjum, 7-6, en þessi Portugal er allir þraut þjálfaðir atvinnumenn og gera ekkert annað en að leika handnakleg. Nei, þeir æfa tvisvar á dag og fá allan sinn pening fyrir lífibrauðinu bara af handboltanum. Já, og þá Júlíus, Jón Kristjánsson, Dagur Sigurðsson er í hotnið á Davíð Ólafsson og línusending á Sifus og nú bregst honum bóðalistin stráknum, já, æ, en hvað það? Portugalarnir fljótir að snúa vörn í sók hér og nú stillaður upp í rólegheitum. Pálo Færa kominn á miðjuna. Bolskói. Og þá koma þeir Færa og Bolskói og hann upp. Setur hann á Færa og hann út á Resende. Og hann í loftið og með þrumur skot en Guðmundur, já, hann hefur varið vel frá honum hér utan að velli, þarna er lína og Dagur Sigurðsson ekki ánægður með þetta. Hann segir hann að stíði á línu, hann verður nú góðan að sjá það. Já, áhorfundur lítur hérnir af þessu, en við skulum sjá. Almeida hér, númer 17 og síðan komaður hér, Resende, númer 7, skemmtilegulegt maður og Færa og síðan Bolskói. Og hann sendir hér og færa hann síðan á Almeida hér númer 17 og færa hann aftur. En núna, hvað að gerast? Dagur Sigurðsson, Regina Leikvelli í 2 mínútu. Þeir virka svolítið æstir, Þorbjörn. Já, þetta er svona aðeins og mikið upptjúnað.
Það er svo mikið upptjúna þannig að menn þurfa aðeins að róa sig niður. Sjáum þetta hér aftur þarna hann keyrður niður. Það var nú kannski ekki Dagur. Mér sýnist að vera Jón Kristjánsson sem að dró hann þarna niður með sér en hvað það? Dagur reikinn af leikvelli. Portugalarnir fengið mikinn frið. Við sjáum þá hér nokkra stuðningsmenn þeirra en það mikill áhugi á handbolta í Portugal þessa mundi. Mjög mikill uppgangur í handboltanum og sérstaklega eftir þeir eignuðust þarna Evrópumeistaran 18 ára liði. Já, það var 1993. Já, og síðan var núna heimsmeistaramót unglinga í Argentínu og þar eru þeir í þriðja sæti eða fjórða. Lengu þriðja sæti og þeir unnu norðmenn í leikum bronsverðlaunum. Já, það rétt, já. Resende og hann sendir þannig að þeir eru svo sannlega konir á blað handbóttalega og fær aftur með þessa gullfallegu sendingu hérna inn á Galambas og nú hvað Siffu Sigurðsson út af já, þeir reka já, þetta, grint út af fiskudómararnir þetta var rosalega klaufalegt af Siffu að taka og hangi hendina á hennu þegar hann bara komið með boltan og fann það að hérna þegar hann fann það að hann var búinn að missa hann þá átti bara að láta hann fara ekki hérna að leggjast með honum Nei, svona gengur það þá Guðmundur til Varnar Resende búin að skora Carlos Resende þrívegis úr vítum komum með þrjú mörk í þessum leik og hann skorar enninaferðina Carlos Resende jafnaleikinn sjö mörk gegn sjö átta mínútur til hálfleik 22 mínútur og 0,5 sekundur liðnar af þessum fyrri hálfleik hér Já og staðan 7-7 og valsmenn aðeins fjórir inn á og Nú þurfa þeir að já, beita allri þeirri skilsemi sem þeir hafa Jón sendir hann niður á Davíð og síðan Jón aftur og hann á Valgard Jón og síðan Davíð Ólafsson og Jón komin í vandræði en næra bjargast þeir út úr þessu og Davíð með skot en það varið hann verð þetta, Paulo Morgado og nú komaði Portugalarnir og það fleira og fær hann hér Og sendir hann á Kalambas og hann í gegn, já, Kalambas skorar öruglega hér. Carlos Kalambas, það Kalambas, sjáum þetta hér hvað þið gera þetta vel. Og hann fer hér allalegi gegn svífur í tegin, reyndar lentur en skorar og kemur Portugólanum yfir í fyrsta skipti í þessum leik. Átta mörk gegn sjö. Og þá Ingi Rapp Jónsson. Og Davíð Ólafsson, Ingi Rapp, Jón Kristjánsson og Valgar inn úr hotninu og hann skorar jafnaleikinn, átta mörg gegn átta, Valgar Tórótsen komin með tvö mörg og þetta alveg sko fjóri, þeir voru fjóri á mútið til sex það alveg ótrúlegt að geta skorað, já og nú nú að koma inn á fyrsti valsmaðurinn, sjö sekundur í hann og þá fer þetta nú að skána átta mörg gegn átta Færa og þá Ura, kemur hann inn á Dragos kominn, Dagur kominn og færa hér Stutt í næsta, það eru 12 sekúndur Dragos Dobrescu úr rúminin sendur að færa og hann með línusendingu hér enn eina en þetta lína og já ég sammála þessum já, þýskudómaranum það hlaut að vera þeir sagði þetta þá kemur Siffu Sigurðsson inn á staðan átta mörg gegn átta þetta í góðu lagi en þá Og Bolskoi og hann setjar hann hér niður í hotnið á Rúi Almeida. Hotnameirinnir Portugalsku ekki látið mikið að sig kveða í þessum leik. Og Bolskoi með skot enn í stöngina og Ingi Rapp Jónsson boltanum sendir hann á Fúsa. Siffu Sigurðsson og hann á Davíð og hann í gegn og skorar. Davíð Ólafsson, já, laglega gert hjá honum með sitt þriðja mark. Davíð Ólafsson, sjáum þetta, glæsileg sendingi á Siffu Sigurðsson og sjáum hvað hann gerir þetta vel strákurinn. Læðir boltanum hér í netið, sérlega vel gert. Já, þetta var mjög, Davíð svona með fljótari handboltamönnum hérna á Íslandi, hann rosalega sprettarður, þannig að það ekki margir sem geta hlaupið hann uppi þegar hann komin fram fyrir þá. Já, og nýtir færi sinn yfirleitt mjög já, vel. Já, alveg þokkalega vel. Bolskoi og færa og þá Dragos og ætlaði ég fram hjá Siffu Sigurðssyni, Portugalandi með boltan, Dragos aftur og hvað þarf hann að gera, sendar hann inn á línuna, en var spennt á honum, hraðuplaup, Siffu Sigurðsson, gefðu það Valkan, hann gerir það, og Valkan skorar, já. Þetta laglegt, Valkar Tórótsen komið með þrjú mörg í þessu leik, sjáum þetta hérna, aftur, Siffu sendir hér boltan,
Og það kannski athyglisvert Þorbjörn með Sigfús Sigurðsson hvaðan í raun fljótur já, fram meðan við hæl og þyngd. Já, hann mjög fljótur einmitt meðan við hvað hann stór og mikill sko en það geta, stóri menn geta verið fljótur líka. Jú, segðu. Og þá koma hér Almeida og Bolskói og síðan færa og hann síður á Resende og hann upp í loftið og Bolskói aftur. Nú þetta hættuleg, fjórir, tveir, en já, skref hér á Vladimir Bolskói og þá fá Valsmenn boltan 10 mörk gegn 8. Fjórar mínútur þangað til að flauta verður til hálfleiks. Þetta verður spennandi og skemmtilegt. Og það Þorbjörn Jensson sem landsliðsþjálfari sem að hjálpa mér hér og þekki nú vel hér alla hnúta á Hlíðarenda. Og Ólafur Stefánsson í gegn og skorar en já, já. Og þá fer fyrsti Portugalinn í leikvelli. Einn út af í tvær mínútur þarna. Já. Já, þekkir þetta vel, já, ég hugsa ég búin að vera svo lengi en ég held ég þekki hverja fjöl í húsinu. Já, en ekki. Og búin að ala þessa stráka upp frá blautu bastbeini. Já, maður búin að fylgjast með mörgum. 11 mörg gegn 8 og það athyglisvert með þetta mark að þetta fyrsta markið sem að útispilari hjá Val gerir í þessum leik. Þeir hafa ekki ennþá komist að blaða Dagur Sigurðsson eða Jón Kristjánsson. Og við skulum vona að menn bæti úr því en Valsmenn hafa langa reynslu að baki með þátttöku í Evrópukeppninni eina liði sem hefur komið í úrslit í Evrópukeppni meistaraliða. Það var árið 1980. Markfrægum leikjum. En þá færa hér og með línusendingu enn eina, enn vítakast, Sigfús inn í teiknum. Já, ég, þetta nú strangt en þetta í svo sem ég alveg í samræmi við reglurnar, sko. En já. Það má eiginlega segja sem svo að reglurnar segja það að þú verst fyrir innan teg þá skal dæma víti en hann náttúrulega ekki búin að fá boltan þegar að Nei, það einmitt það sem að ég var að sjá. Það má kannski segja að þetta sé ekki rétt af þýleitinu til. Og þá kemur ungu drengur í markið hjá Það Örvar Val, það Örvar Rúdolfsson Fættur hér á uppalinn á Hlíðarenda og það títnefndur Carlos Resende sem ætlar að spreita sig hér og hann skorar Já Hann skorar öruglega, minkamunin í tvö mörg, 11-9 Carlos Resende kom með 5 mörg í þessum leik Já, hann komið 5 Og 3 mínútur eða 2,5 mínútur þangað til að flauta vörður hálfleiks valspyrndin botan Jón Kristjánsson, Dagur Sigurðsson, Ólafur og Dagur, þetta vel gert hjá þeim hér blokk og Ólafur í gegn en sendir hann inn á Valgar Thoroddsen hvílík tilþrif Valgar Thoroddsen með sitt fjórða mark Þetta var mjög skemmtileg sending frá Ólafur þannig restina og Það þið sjá þetta aftur ef að... Já, það spurning, það væri gaman, hann sérlega kaldur hann Ólafur Stefánsson þegar hann gerir þetta. En það kemur ekki hvað það, staðan 12-9 fyrir Val, tvær mínútur þangur til að flauta vörður hálfleiks, Bolskói og Dragan Stoberescu frá Rúmeníu hér á miðinni og sendur á Bolskói, hann aftur allar leið í gegn. Og hann gerir þetta reyndar sólnýttir þessi rússneski leikmaður þegar að lítið eftir að þá sækir hann fríkost og reyndar að læða fyrir gegn. Hann náttúrulega með reynslu, þeir gera þetta oft, þessi reynslu kallar. Og þá Resende og hann hoppar hér upp á vatnsmennina bara og býður góðan daginn en þeir taka vel á mótanum, Ólafur Stefánsson og Sigfús Sigurðsson. Það kannski athyglisvert að leikmaður nr. 11, Alvaro Martínez, hefur ekki aldrei mikið á sig kræla en frábær leikmaður í treyju nr. 11 hjá Portugólanum en hér Resende upp í loftið og skorar sitt sjötta mark 12-10 Hann nokkuð sleipur þessi leikmaður Já, hann geysilega hættur og við sjáum þetta ekki það má ekki líta af honum hann hefur góða gaphreyfingar fer til vinstri síðan upp til hægri og neglir boltanum í netið Og það spurning hvernig mættu kannski taka hana örlítið meira Já, ég hugsa verið að fara aðeins í hann og fara pínlítið meira á mótunum þannig að hann fá ekki alveg svona frítt skot Já, þá fer Jón í loftið og inn í hotið á Valgar Thoroddsen og hann skorar Hann skorar Já Það held ég og þá Valgar komið með 5 mörg og hæra þessu öllu saman Glæsilega gert Sjáum þetta hér, Jón Kristjánsson með sendingun og sjáum við hvað Valdar missir boltan enn Vistir hann fyrst næra skjóti yfir hausinn á hann Já og það nú kannski hægt að segja það að þessi stíti á Valdar rússneskra rættar Já Hopp upp og öfum fæti eins og við segjum Já Og þá koma þér hér Portugalarnir, það Resende og hann með línusendingu en nú, nei, hér dæma þér
Vili Búsjaker dæmir hér aukakast og ég sá að Heinz Haug félagi hans, hann var ekki alveg hress með þetta en skot hér nei, nei. Og hann þrumaði boltanum í netið 13-11 tveggja marka munur og þá komið leiklega hérna á hlíðarenda í Evrópukeppni meistaraliða sjáum þetta hér aftur sjáum við þennan resendi, hann frábær leikmaður dundrar boltanum í netið og minkar munin í tvö mörg Þorbjörn, kannski örstutt um þennan fyrri hálfleik, Valsmyndi virðast hafa þetta í hendi sér en hafa kannski verið svolítið klaufskir. Já, það kom hérna náttúrulega, þeir voru konir yfir hérna á tímabili þrjú mörk og þá lenda þeir í að vera reknir út af svolítið mikið og hérna þá tapa þeir þessu forskoti niður aftur. Það þannig að síðan þeir eru konir allir aftur að þá vinna þeir aftur og eru aftur komnir hérna eins og í 12-9 þrjú mörk og núna semst þeir hefðu alveg geta verið þarna með 13-10 forustu núna í hálfleik ef að mínu áliti þetta var svona pínlítið klaufalegt mark sem þeir voru að fá á sig núna í restina. Já og þurfa að hafa góða getur á Carlos Resende. Já því hann búin að gera sjö mörk af þessu nokkur úr vítum en það sama þetta virðist vera svona þeirra aðal skytta eins og rússneski leikmaður eins og örfendi hann er kannski ekki búin að beita sig mikið. Nei, en þá tökum við okkur smá hlé hér á hlíðarenda en komum síðan aftur með beina útsendingu frá síðara hálfleikstaðan 13-11 fyrir val í Evrópukeppni meistaraliða gegn ABC Braga frá Portugal. Heyrðu, fáið þetta er gott, pölsi með þessan. Hvað sagðu? Nú konar á markað ekta danskar pilsur frá SS. Náttúrulegri eggjahvítugröð. Þú getur borðað þær upp á danska mátan eins og þeir gera á Ráðhústorginu. Nei, þeir segja ekki pölsumestari. Við segja pölsumestari. Eins og danninn vill hafa þær. Frás pölsumestarin. Dönsku pilsurnar frá SS. Já, þeir segja í pölsi. Leikur og losti, spil sem stendur fyrir sínu. Af hverju íslenskt? Þetta vekur fólk til umhugsunar og gerir það verkum að fólk velur íslenskar vörur. Hvert íslenskt fyrirtæki að ofta keppa við mörg erlend sem að flytja inn sínar vörur. Af hverju íslensk menning? Komdu til mín, mikki drengur, á bleikrauða ástarbílnum mínum og þeyttu bílflautuna fyrir utan gluggann minn. Af hverju íslensk tónlist? Hátiloft og innan tótt á Grand Hotel. Af hverju auglýsingar? Á bak við hvern miða í Happdrætti Háskólans lítil ástarsaga. Bara íslenskt. Við segjum þetta oft í hugsunarleysi, það ekki? Og af hverju Valgeir? Íslenskt, já takk! Íslenskt, já takk! Íslenskt, já takk! Íslenskt, já takk! Skemmtilegur þáttur, sunnudagskvöld á Stöðu 2. Eftirtaldir aðilar styrktu gerð þáttarins. Flugleiðir sem bjóða Gjuggiborgferðir til höfuðborgarinnar. Íslendingar borða SS pilsur. SS, fremstir fyrir bræð. Og Hagkaup fyrir land og þjóð. Væntanlegar úrvalsmyndir, Little Big League. Hann aðeins smástrákur og áheilt íþróttalið. Go away. Darkman 2. Durant snýr aftur, grimmari en nokkru sinni fyrir. Darkman 2, The Return of Durant. Með vindum vorsins koma goðsagnir. We're not here to arrest you. Sannkölluð stórmynd með Brad Pitt, Anthony Hopkins og Aidan Quinn. Þessar myndir og þúsundir annara á næstu úrvals myndbandaleigu. Allir hafa þörf fyrir yndisauka. Þegar löngunin vaknar, fátt yndislegra en að láta undan henni.
after dinner mint. Njóttu yndisauka frá MSI's sem oftast. Óskar, sósur fyrir sælgera. Svali, svali, svo bragóður og frískandi. Svali, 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 orku safin ressandi. Svali, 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 vendur nærandi. Svali, svali, einmitt handa þér. Fengi hjartað að ráða hvaða viðbit þú notar. Þá þætti því sólblóma vel valið. Hugsaðu hvað gott fyrir hjartað. Veldu sólblóma. Heiður og sælir aftur áhorfendur góðir. Þá hefum við aftur beina útsendingu frá Hlíðarenda. Þar sem að Valsmenn leika gegn ABS Braga frá Portugal. Í fyrirleikliðana í annari umferð í Evrópukeppni meistaraliða í handknattleik. Staðan í hálfleik Valur 13, Braga 11. Hér hjá mér landsliðsþjálfarinn í handbolta Þorbjörn Jensson. Þorbjörn, fyrri hálfleikur var nokkuð skemmtilegur og við fengum góð mörg, þó sérstaklega úr hraðaupphlaupum. Já, og þau náttúrulega sköpuðust af því að Valur að mörguleiti að spila mjög góða vörn á móti Portugólunum. Það er svona eini maðurinn sem eitthvað að stríða þeim að það þessi númer 7 þarna, Carlos Resendi. Og ef þeir, hugsanlega kannski væri hægt að, og Jóna tala það núna í hálfleik, að spila kannski 5+1 vörn á móti honum og láta reyna á það og sjá hvort að rússinn fer þá að gera eitthvað. En ég, persónulega, þegar maður svona fer að hugsa út í sko hvað ég myndi gera í hálfleik, að þá myndi ég prufa þetta strax, ekki að fara að prufa það kannski þegar eru kannski 15 mínútur eftir að leiknum, heldur bara láta reyna á það strax að spila 5+1 vörn á mótunum og ef að það gengur ekki þegar þá hefur tíma til að gera aðra hluti. Svo að kannski spurningum snú okkur aðeins að því að í dag lék Káa í Evrópukeppnin bikarhafa gegn Kosice frá Slóvakíu. Káa menn sigruðu 33-28 fyrir norðan. Þeir voru reyndar yfir eftir því sem við vitum best, 8 mörk á kafla, 5 marka munur. Þetta er kannski ekki nægjanlega mikill munur í Evrópukeppninni upp á síðara leiki sem er fram við næstu helgi. Já, það er náttúrulega gefur auga leið að það er náttúrulega æskiljast að vera sem flest mörk og það má segja kannski að 33-28 þetta ber nú svolítið keima því að náttúrulega varnarleikurinn hefur verið hreinasta hörmung hjá þessu Kot Sitni þarna liði og þá er það spurningin ef þeir hafa verið konni með 8 mörk að þeir hafa séð fram á það, geti kannski bara unnið á niðri Slóvakíu, þannig að þetta kannski tölutna segi ekki allt þetta en mér finnst alltaf þegar þetta er komið í 30 mörk að þá er náttúrulega engin varnarleikur. Ef þú ættir að spá fyrir síðara hálfleikinn hér, kannski hvað Portugalarnir geri, halda þeir áfram að spila vörnina svona framalega, við vitum að það er rússnesku þjálfar og þetta er nú þeirra sérgrein? Já, ég, sko, það sem að rússneski þjálfarinn hlýtur að tal núna í hálfleik að það er það náttúrulega að þeir eru að bæta sinn sóknarleik þannig að sé ekki að fá svona mörg hraðaupplaus mörg á sig því að hann eflaust hefur tekið eftir því núna að vörnin sem slík hefur kannski ekki verið svo afspyrnum slök að undanskildu því að þeir ráða illa við sendingarnar þarna sem að Sigfús er að fá inn á línuna og þannig að hann kannski gerir engar róttaka breytingar í sambandi við varnarleikinn en ég held að hann hljóti að hafa tekið þau gegn sóknarlega því að þeir eru búin að vera að spila illa, þeir eru búin að vera að skila boltanum illa frá sér í sóknarleiknum og þar að leyndi að Valsararnir fengið mörg auðveld mörg. Já, og þá skulum við fara aðeins yfir markaskorarana. Hér sjáum við markaskorarana hjá Val, Valgar Tólarsson með 5 mörg, síðan kemur Sigfús Sigurðsson með 4, Davíð Ólafsson 3, Ólafur Stefánsson 1. Nú hjá í ABC Braga að þá er Carlos Resende með 7 mörg og hefur farið mikinn í þessum leik, frábær leikmaður þar á ferð. Carlos Galambas með 2, Vladimir
Polotskoi með eitt og Dragos Dobrescu með eitt mark. En sem sagt staðan hér þegar að síðara hálfleikur rétt í þann mund að hefjast Valur 13, ABC Braga 11 og það kannski líka rétt að hnykkja á því að Íslendingar töpuðu í dag fyrir Ungverjum í Evrópukeppni landsliða í knattspyrnu á Vasavellinum í Budapest með einu marki gegn engu og mark Ungverjanna kom í síðara hálfleik að eftir því sem ég beist veit reyndar áttu Íslendingar möguleika því að jafna leikinn áttu skalla í stöng en það gekk ekki eftir 1-0 þar fyrir Ungverja og þar með þáttöku okkar í Evrópukeppni landsliða lokið og Ásgeir Elíasson landsliðsþjálfari lokið sínu starfi og í Evrópukeppni bikar hafa í handbolta Norður og Akureyri í dag Káa 33 Kosice frá Slóvakíu 28 5 marka munur þar sem Káa menn fara með í farteskinu í síðari leikinn til Slóvakíu en þá býðum við þess aðeins hér á hliðarenda að dómararnir Willy Busiaker og Hans Haug flauti síðari hálfleik á í leik Vals og Braga í Evrópukeppni meistaraliða staðan Valur 13 Braga 11 og allt til reiðu. Já, með sýnist að Jón ætla að halda áfram þetta með 6-0 vörnina og láta reyna meira á þanna. Sjálfum sér hefur hún verið að reynast ágætlega en það geti einmitt verið að ef hann heldur áfram að strax núna í byrjun þessi Carlos að þá verði að spila 5+1 vörn. Já, og það sama byrjunarlið hjá Portugalunum var hér í upphafi leiksins og þá koma þær hér, númer 17, Almeida í æra hotninu, þá resendi hér og Dragos og síðan Polskoi og þá koma þær með klippingu hér, resendi og Dragos og með undirskot en hotkast og nú eru þið farnir að leysa kannski aðeins meira upp, þetta nýtt, Alvaro Martínez, hotnamaðurinn vinstra megin leysti þarna laglega upp og síðan koma þér aftur, það spurning hvort þér ætla að ná meiri hreyfingu hér á vörn valkbanana Portugalarnir í síðara hálfleiknum en hvað það, við sjáum það nú hvað setur og þá resendi og síðan númer 11 Alvaro Martínez í hotinu og Dragos Boltskoi í loftið, resendi og Dragos með línusendingu á Kalambas en eða Kalambas En hann fellur hér við og brotið á honum, náði ekki að handsama nöttinn strákurinn. Og Polskoi, þetta gera valsmyndi vel þegar pressa svona út og trublað á. Dragos með lúmskot og hann skorar. Dobrescu Dragos skorar hér. Já, þetta var lúmskot mjög lúmst. Sjáum hann koma hér á og svona blind, og blind fyrir Guðmundi mitt. Sér ekki boltan 13-12, eins marksmunum, ein mínúnda og 31 sekunda liðin er af síðara hálfleik og nú verður þetta dýrt hjá valsmönnum og það telur Ólafur Valgarð og þeir koma sem fyrrframalega hér Portugalarnir í 5-1 Ólafur Stefánsson á Dag Sigurðsson og hann reyði hér línusendingunum og Siffu Sigurðsson þetta hefði dagunum bara mátt fara sjálfur Já, þetta átti dagur að fara bara sjálfur og kom í almennilegt skot Ólafur sendir á Valgarð Thoroddsen og Ólafur inn á Jón Kristjánsson Davíð og Jón aftur og Jón á Ólaf og nú fer Ólafur í gegn og reyndir að læða honum hér yfir höfuðið á honum en þetta misferst hjá valsmönnunum og þá koma þeir Portugalarnir í hraða upphlaupi og stilla hér upp Martins og síðan Resende Dragos Dobrescu, Polskoi og Resende, hann í loftið og Polskoi og hann með lúmskot en sem betur fyrir stöngina en Guðmundur hvað, nei, boltinn inn já, það leikmaður númer 2, Galambas Carlos það var tæft á því já, þetta var stöngin, sjáum þetta hér og hérna kemur þetta og, jú, boltinn er allur inni já 13 mörg gegn 13, 2 mörg frá Portugalunum hér í upphafi síðara hálfleiks 2 mínútur og 58 sekundur Þetta er akkurat eins og valsmennir hefur ekki semst þess Jú, á, Ólafur Stefánsson, hvað þetta? Já Ég fannst þeir vera búin að blokkira skotið hans þannig að þessna sagði nei Sjáum þetta hér aftur Ég sá nefnilega Sigfús var frýr, ég sjáum þannig Sigfús
tveir fyrir framan en þetta vel gert hjá Ólafi Stefánssyni. Já, þetta var mjög gott skot. Almeida og Resende og síðan Dobrescu og Dragos en brotið á honum og dæmt aukakast hér. Og bolskoirinn að brjóta sér leið í gegn, rússinn í liði Braga, geysilega leikrendur leikmaður og fylkinn sér. Á Resende og Bolskoi og Resende og síðan á Dragos og hann hér inn og skorar á Dragos Dobrescu með sitt þriðja mark, sjáum þetta hér Bolskoi og þetta vel gert hjá þeim þeir verða að passa sig á þessu torbit þeir að leysa svona inn í hljóða tvöða þeir eru nefnilega að spila 6-0 en eru orðnir svolítið svona aggressífir að spila hana þeir eru fætin að fara lengra fram eða þurfa í raun og veru sko. Já, þessu verða valsmenn að loka ef ekki á illa fara Ólafur og Dagur og aftur Ólaf og Ólafur komdu nú og sendir það hér í hognið á Davíð Ólafsson og síðan Jón Kristjánsson að nú fer hann upp Já, Jón Já, já, Jón Kristjánsson með fyrsta marsitt í þessu leik Hann má gera mikið meira af þessu, já, hann Jón Kristjánsson Nú er þetta mynd að snúast við, nú er útispilarnir höfðan að skora mörkinin áður var það línumenn og hotnamenn Já, við svona vona það, haldið áfram Resende, Alvaro Martínez vinstra megin en hægra megin leikmaður númer 17 Rui Almeida, þetta eru báðir portugalskir landsliðsmenn og þá Resende og síðan Dragos og Bolskoi og hann attaliði gegn fer mikið hægra megin með svona yfir gapreifingar Já. Þetta nú ættað frá Pólandi reyndar Alfred Kalusinski hét maður sem byrjaði á þessu í alþjóða handknattleik og þá koma portugalarnir hér Bolskoi og hvað ætlar hann að gera? Nú hann í vandræðum, sendar hann út á Resende og hann reynir skot en í varnarvikin, komið inn úr strákar og það æ, þeir missa að bolta hér valsmennir og Dragos nær honum en dómarandi hvað þýsku, dæma hér, maður á boltan 15-14, hraðu upp laup, Davíð Ólafsson, Jón Kristjánsson og róa leiki strákar og Dagur, já, já, gerir þetta skynsanlega, sendar hann hér niður á Ólaf Já, já, rétt, þetta rétt, nú var stillu Það allir portugalarnir konur í vörninni, þannig að vera engin ástæða til að vera að pressa þetta neitt meir. Alls engin ástæða til þess. Þá Davíð Ólafsson, Jón Kristjánsson og hann inn á Sifus, en Sifus aðþrengdur hér. Og það ekki langt að bíða held ég þar til að Sifus Sigursson fara að láta sér kæla með íslenska landsliðinu. Ég veit að Þorbjörn er ekki til það að segja. En Ólafur hér og laglegt hjá Sifusi, hann hér lokaði hér vel á Já, meina vel hérna í beinni útsendingu Já, nei, alls ekki, ég ekki að fara fram á það Þorbjörn Mario Costa, en svona ég get mér þess til að þetta verði aftaki Geir Sveinssonar Það verður bara að koma í ljós Já, það kemur bara í ljós, tímilegi það í ljós Og síðan Jón Kristjánsson og hann í lofti hér sendir hann Ólaf Stefánsson og Ólafur gerir þetta vel og aftur á dag, nei, missir boltan Klaufalegt og hraðublöf Resende og sjáuði þetta hér sjáuði hvað hann gerir leikvaða númer 11 Alvaro Martínez hann snýr hér boltan í netið og jafna leikinn 15 mörg gegn 15 þetta snirtilega gert vilkist þið nú vel með áhorfendur góðir skrúar hann framhjá 7 mínútur liðnar af síðarhálleik staðan jöfn Valur 15 ABC Braga 15 Jón Kristjánsson Davíð Jón og enn komaðir út færa hér, númer 10 og Jón í loftið og sendur hann Ólaf og hann með sendingu á Valka Thorarsen á Valkaðinn en nú vera hann í markinu ég skal segja ykkur það Pála Morgado engin aukvísi stór og stæðilegur strákur og varði þetta vel 15 mörg gegn 15 og Jón með skott og ennþá vera hann hér Já, hann verðist vera mjög vakandi fyrir þessum skotin hjá Jóni hann les hann mjög vel greinilega og veit nákvæmlega hvað málið snýst en það ljóst að valsmenn þurfa að vinna hér með minnst 3-5 já, 6 marka mun til að eiga, já, verulega möguleika í síðarleiknum en maður veit þó aldrei Dobrescu og sendir hann út á Resende og hvað gerir hann, sendir hann aftur á Dobrescu síðan Bolskoi og síðan komaður hér Almeida númer 17 En ég hef nú kannski ekki verið hrifin af þeim, Alvaro Martínez og Rui Almeida, hotnamönnunum, í þessu leik. Þeir eru tekni mjög vel.
Já, og hérna enn ein línusendingin og hann skorar Carlos Galambas fjórða markið hann í þessum leik og hann kemur þeim yfir hér 15-16, sjáum þessar gólsendingar hér Það mjög erfitt að verjast þessu Það mjög erfitt Hann skapa sig svona færi eða semst pláss áður en að sendingi kemur og skýli svo boltanum mjög vel þannig að mjög erfitt að taka nema að brjóta illa á honum Já og þetta kannski það sem okkur vantar svolítið í íslenska boltan það eru þessar gólsendingar Já, já, Sjá slítið og við kannski ekki vanir að verjast heim og það mætti nú taka það til endur Aðdúa það aðeins en dagur orðin mjög æstur hér inn á vellinum og við sjáum að Pála færa hér tekur hann við engum silki hönskum leikmaður númer 10 þeir spila hér mjög fast en hann tekin út af Já, þeir rekni báðir út af Já, hér og dagur líka og þetta eru tvær mínútur eða hvað á báða, já fýlið ykkur bara að segja dómarinni hér þeir þýsku, Willy Busiaker og Heinz Haug Valur 15, ABC Braga 16, 9 mínútur og 15 sekundur liðnar af síðari hálfleik hér á Hlíðarenda og þessi staða kannski ekki alveg nægjanlega góð Nei, þetta en þeir eru ennþá jafnmargir þannig að og með boltan Nú eitthvað reikistefna þarna Já, og það kannski hvað er í gangi eiginlega Það dómarinn hér og portugalski bekkurinn var þarna að kvarta væntanlega með ykkur að þingsáhaldunar tillögu til dómarana en eitthvað svo leiðis en þeir ekki tekið mark á því væntanlega en ráku ja, sikkur leikmanninn út af og Val fór af leikvelli Dagur Sigurðsson Dagur kannski aðeins mátt hefja sig betur í þessu leik Já, aðeins og æstur aðeins og mikið upptrektur þannig að hérna En Ólafur Stefánsson fer hér í gegn og hann jafnar leikinn 16-16, hann getur þetta vel hann Ólafur, ef hann vill að vil hafa við sjáum þetta hér aftur, þetta vel gert vel spilað, læðir sig hér á milli tveggja manna og læðir boltanum síðan í netið og jafna leikinn 16 mörg gegn 16 10 mínútur segir klukkan og þá koma Portugalandi hér, sendið með boltan hér úti og fyrir hans niður í horninu Alvaro, Martínez og síðan Bolskói Og hann með enn eina línusendinguna, þetta alveg ótrúlegt, Galambas, Carlos, og hann komið með 5 mörg og enn sendaði boltan í gólfið. Sjáum þetta hér aftur, hann býður hér og boltinn dettur niður og hann gerir þetta geysilega vel sterkur strákur. Hann reyndar lína á hann þegar Jú, reyndar lína. Já. Og þeir yfir einu marki, leikmenn ABC Braga, 16-17. Og þá Ingi Rafn Jónsson, Jón Kristjánsson Dagur ennþá utan vallar 48 sekundur í hann Og hér inn í hotnið á Valkar Thorarsen Og hann skorar Já Hann búin að eiga góðan leik í dag Með sitt sjötta mark Valkar Thorarsen sveif hér inn úr hotninu Og jafna leikin fyrir val 17 mörg gegn 17 20 mínútur til leiks loka Nógur tími ennþá eftir Og þá koma leikmenn Braga Bolskói og með boltan hér sendar hann út á resendi hann ekki látið mikið að sig kræla ennþá en við skulum vona að hann ja, hafi bara hljótt sig þar sem eftir er leiksins marka hæstur í fyrirháleik með 7 mörg Carlos Renendi og þessi drengur nummer 2 Carlos Galambas hirna sterkulínum aður og Bolskói með lúmskot og þarna var nú Guðmundur sofandi á verðinum og Vladimir í Bolskói með sitt annað mark í þessum leik 17-18 og ennþá eru leikmenn Braga í forustu en þetta má nú geta að haukandir unnum þá í fyrra 28-25 sjáum þetta undirhandaskot hér Eitt yfir leikmenn ABC Braga gegn Val við sjáum það núna í seinni hálfleiknum að þá spila Portugalinni miklu meiri skynsemi heldur en þið gerði í fyrir hálfleik sko Já, aðeins lengri sóknir og aðeins meiri ró yfir leikvera. Já, það ekki eins rosaleg læti, sko. Miklu meira aga. Og Jón Kristjánsson og hann í loftið. Ó, misefnu sending og hraðuplaup. Og Guðmundur ver hér frá Alvaro Martínez. Já, þetta var vel gert hjá Guðmundur Hrafnkelssyni. En hér kljást er ennþá Dagur Sigurðsson og Augusto. Já. Hann hefði alveg getað fengið tvær mínútur þaðan kannski Pála færa Já, hann hefði alveg getað fengið það og kannski farið létt með það Já
er nú stillaður upp í Rjóle heitum og þetta ekki alveg nú gott vart með einu marki undir 17-18 og Resende og hann síðan á Dragos og hann síðan á Bolskoi og Bolskoi í loftið og skref á hann, já Já, rétt Á réttu dómur, áfram með þetta strákar, þetta vel hægt Jón Kristjánsson sendur niður á Davíð Ólafsson, Jón fær hann aftur og allar hann í loftið og nú skýtur hann enn í slána og auka kast Já, auka kast hér Og Sifus tekur aukakast í sendarinn á Dag Sigurðsson og síðan Ólafur Stefánsson, Valkar Thorodsen og þá Ólafur og Dagur og Jón Kristjánsson með skotana! Já, Jón Kristjánsson jafnaleikinn 18-18 Það nú aðtilisvert með Jón, við sjáum hann taka hér skot af gólfinu Þorbjörna Hann tekur oft af skarið þegar að lítið gengur Já, akkurat, það er oft svolis Jón þannig leikmaður eða oft þegar að hinum gengur vel að þá ber ekki mikið á honum eða þegar að hinum gengur illa þá hann að gera góða hluti Já, þú þekki það nú manna best Já, ég kannast svona aðeins við það, já Og Resende í loftið og með skot en þetta í varnarveggin og hotkast Já, Örni tóka það Og það kannski eins og valskvenni séu aðeins að vakna til lífsins aftur finnst mér Það meiri hreyfanleiki á varnarleiknum Já, nú mjög mikilvægt að verjast þessari sókn og ná hérna, byrja ná yfir höndin aftur komast í eitt mark Já, og þeir ná hér boltanum og löngsendingen hann missir boltan sem betur fer og hvað gerist hér? Hvar mínútur? Já að sjálfsögðu, þetta gat ekki verið neitt annað Sjáum hér út af stjóran okkar Já, þetta Sólason, hann staðið upp og gott hjá honum Já, þetta sá allir að það var eins ólöglegt eins og frekast gat verið Það held ég Þetta er kannski þannig að Það heitt í því blóði Já, þeir kalla ekki allt ömmu sína strákarnir frá Portugal Eru mjög blóðheitir ABC og þeir segja þá bara D og allt áfram En 18-18, 13 mínútur og 58 sekundur liðnar af síðara hálfleik og Valsmenn vinna hér boltan og Portugalir einum færri og nú skiptir máli að spila Þorbjörn upp á mark Já, það er mjög mikilvægt núna Það fáið mark úr þessu að vera einu fleiri Já Valgarð Ólafur og Dagur nú verður að líka aðeins aftar Portugalendinu það spurning hvort að Valsmenn geti nýtt sér það þá fer Dagur í loftið og klipping hér og Ólafur með sending á Sifus og brotið á honum á víti Já, þetta var ekki spurning Nei og þeir kannski þarna samkvæmir sjálfur sér dómarandir Sifus hafði ekki alveg vald á knettinum eins og reyndar Já, við sjáum þetta hérna hvernig þarna fær hann sendinguna fyrir inn, jú, hann heldur Brýtir á honum hér Þannig að það er ekki spurning Innum maðurinn tröllagnir númer 2 Jón Kristjánsson með vítið og hann í stöngin Það er Valkar Thorodsen Það er frákastin og Óli farð allar leið Og Jón í gegn og víti aftur Nei Nú var miklu meira víti náðan Já það hætti ég líka miklu meira víti heldur náðan Já hérna Þeir eitthvað ósammál okkur Willi Busjager og Heinz Haug Já Þýsku dómararnir En 18-18 stunda fjórnungu til leiksloka Ólafur Stefánsson, Dagur Sigurðsson, Kondi og svo í loftið með þig og mann Já, Jón Kristjánsson Já, gerir þetta vel 19-18 Sjáum þetta hér Þetta vel kert hjá degi, hann dregur þarna niður með sér tvo menn og Jón nýtis þetta vel fyrir upp og frumar boltanum í netið Nú voru þið konir þessu eina marki yfir og nú mjög mikilvægt að verjast inn og Mjalla þetta svona smátt og smátt áfram Já, skulum vona það gangi eftir Portugalarnir ennþá einu færi 24 sekundir í mannir og hraðir blökk og Sifus og hann setur á Davíð og hann í bóskoran Davíð Ólafsson komið með fjögumörk hraðir blökk vel útfært hjá landsmönnum 28, þetta er flottast nú að sjáuð þetta hér Sifus kolakraninn sendir á Davíð Ólafsson og hann upp bóskoran 28, tveggja marka munur Þannig við nýtt færi mjög vel núna, Davíð. Já, gert það sérlega vel. Og þá koma þér hér, Portugalarnir, aftur undir tveimur mörkum, Resende. Þeir hafa spilað mikið til skilsemi hér í síðarhálfleik, voru undir 13-11 í leik hlýi. Og Resende í lofti, nú koma klipping og Bosko, þetta verður að passa, hann fyrir á línunni og skorar. Æ, Carlos Galambas og þetta eiga valsmyndir að vita, þeir taka þessa klippingu, þá dettur boltinn yfirleitt inn á Línuna, sjáum þetta hér aftur, Bolskoi fær hér boltan, fer í loftið en læðir boltanum á félaga sinn hér og hann fer glæsilegina línin og skólar sjötta marsið og bingamunin í eitt, 20-19, Valur 20, ABC Braga 19.
Dagur Sigurðsson, Jón Kristjánsson. Og komið inn úr strákar. Og Davíð Ólafsson sendir hann á Sinfúk sem það búið að dæma ég en Davíð gerði þetta vel. Ég ekki hægt en það þeir fengi gott uppeldi þessi piltar síðastliðin 6 ár. Já, Davíð heyrði ekki flautið og hættir aldrei. Hættir aldrei. Nei. Það orðar sömu en það mikið efni þarna á ferðinni. Ég sérlega vel á síðustu leiktið í úrslitaleikjunum gegn KA um Íslandsmeistaratitilinn, frábæra viðureignin og í línu sending Ólafur Stefánsson, en nú fer hann út af, já, ég var samfærður þetta. Þetta rétt, hann reif í hann. Já, já, ekki spurning og nú Dagur að halda hér smá tölu yfir Busjakar og það nú spurning hvort að það verði ykkur úr þessu, sjáum þetta hér aftur. Hérna fer Ólafur loftið, sendir hann inn á Já, já, hann hangi fyrst hann í peysunum og svo Já, það þetta peysutók Já Og það kannski Þorbjörn líka, hér heima nú ekki mikið bænt á þetta peysutók Oft á tíu Já, það farið að gera það miklu meira og mér, ég alveg inn á því að þegar ég toga í peysunum og það hefur veruleg áhrif á hreyfingu leikmannsins þá á að rek út af fyrir það Já, 2019, Ólafur Stefánsson, Dagur Sigurðsson, Jón Kristjánsson Ólafur, Það lína hér líklega á lentur segja þeir dómararnir Það verður gaman að sjá þetta aftur en ég held að það sé ekki spurning Ef það gengur ekki eftir þá skora bara Dagur Sigurðsson úr vítinu, sjáum þetta hér Jó, hann lentur Og þá Dagur í vítinu og hann skorar Dagur Sigurðsson 21-19 Og þetta kannski óvanileg sjón 12 mínútur leikslok og Dagur að skora sitt fyrsta marki Já. Í þessum leik en oft leiki betur en ég hefur nú verið að leika vel fyrir félaga sína og skal færa honum það til tekna hér í þessum leik þá komið ný leikmaður inn á hér Jose Miguel, númer 13 Líði Braga í vinstra horninu og Bolskói í loftið og hann með línusendingu á félaga sín Nei. Nú dæmaðir bara hreinlega gjörsamlega út í hött hér Þýsku dómararnir og hafi ekki áttað sig á þessu en segja Portugólanum að flýta sér Þú veist nú vona að þeir flýti sér hægt allar í markaskorun Já, þeir verða að flýta sér hægt í því Nei Og þetta misjöfnu sendingu Ólafur nær boltanum og á Davíð og hann kominn í ráðumlega boltskorun Nei Og hann mér, Pál Ómagaðu Æ Þetta hefðum við komist yfir þrjú mörk valsmennitir og Þetta var dýrt spauk Já, hann veitt hann svona í þetta og svo sett hann út hendin alveg ótrúlega Geysilega rólegur í markinu og skemmtilegur markvörður En hér ruðningur og þarna kannski borgaði fyrir sér dómarnir frá því áðan Já Samfærir það, Jón Kristjánsson og hann í loftið og allar að skora Nei, hann ver hjá honum Já, nú þarf aðeins að róa þetta Rópar markvörður, róið nú leikinn aðeins niður En þeir eitthvað æstast upp hérna markvörður Jón aftur Nei. Og hann skora Já Jón komið með fjögur mörg öll í síðara hálfleik, 22-19, sjáum þetta hér, vel gert hjá Jóni, nánast upp og eigin spýtur fer hérna upp og lyfti sér upp og frumar boltanum hérna. Þetta var mjög vel gert. Hefur svolítið tekið af skarinn hér í síðara hálfleiknum og markvörðurinn ekkit sérlega hrifinn af Jóni Kristjánssyni. Nei, hann er frekar óanæður. Og kemur Bolskói og síðan færa hér númer 10 og hann reynir þessa línusendingu enn eina ferðina Enn einu sinni Og það Carlos Galambars sem skorar sitt sjöunda mark 22-20 og þetta ráðum við ekki við Býðum við Hvað að gerast Sjáum þetta hér, já, aftur en Hér reykistjarn á bekknum, guld spjald og loft hér á portugalska bekkin Já, það einn þarna í Spari hlutin sem stígur alltaf þetta langt inn á völlin þeirri skora Þannig að það náttúrulega andstætt öllu 10 mínútur til leiksloka staðan hér að hlíðarenda í Evrópukeppni meistaraliða Annar umferð Valur 22 ABC Braga 20 Bein útsending og Jón Kristjánsson með boltan Davíð Ólafsson Strákar, við verðum að vinna með þremur mörkum Ég treysti Valskunni vel til að standa sig í síðara leiknum Og Dagur og sendir síðan á Jón Kristjánsson Og hann með skot og skorar Komið með fimm mörg, Jón Kristjánsson Og þetta eins og við sögðum hér áðan Þorbjörn Jensson að hann tekur af skarið þegar Já, hann áþarf að halda Sjáum það, hann var búinn að taka þarna tvis á sinnum í fyrirhálleik svona í skrefinu í hotni nær en núna hann með markmann alveg í vasanum þarna í hotni fjær Og nú verða þeir að loka á þessar línusendingar hér í gólfið
Og það það sem þeir verða hreinlega að stöðva ef þeir ætla sér að vinna þennan leik með fjórum mörkum og færa og síðan Bolskói og hann í loftið en Guðmundur Rafkelsson vel og ræðu upp hjá varsmönnum og Davíð hann missir boltan æ, en hvað gerir hann? Lína Þarna hefða nú að senda á Sifu Sigurðsson en Sifu, það ræðu tilbaka, resende og færa og þeir reyna að leita að þessum tröllvaksna línumanni Línumanni, þeir gera það mjög mikið sko Það lítur að hafa verið einhver blautu blettur þarna á gólfinu þegar að Davíð ætlaði að dribla boltanum. Það lítur að vera, góð stemming hér að Hlíðarenda. Og færa og síðan resendi og hann aftur hér á færa og síðan Borsko, þetta töf og hann sendi bara boltan hér já, já. Í auglýsingaskilti og hann fær prikja okkur Þorbirni fyrir þetta. Já, nú dómarin fann að gefa honum auga þessu sparri klætt á bekknum sem að skipta sér af öllu. Akkurat. Þannig að það spurning hvað hann hérna gefur honum mikið tolerans í viðbót. Það spurning, 23-20 og nú þarf að nýta vel hverja einustu sók, þrjú mörk. Nóg menn mega að flýta sér, já, verða að flýta sér hægt. Það nú oft enginn á íslensku liðum að fara að flýta sér mjög hrætt hvort við þessi staður uppi. Já, oft er það, við erum oft. Það oft þannig að við eigum rosalega erfitt með að Nei. Býðu nú við, hér eigum, vítið að hvað, nei, aukakast úr 2 mínútur dagur og nú kemur allur pakkin inn á og þeir eru ekki búin að gefa þeim leyfi eða hvað nei. En þetta sáum við að Valgar Tólasson fór inn úr horninu og það spurning hvað við fáum með dættu þetta ekki nógu gott færi þegar 8 mínútur eða 7 mínútur eftir leiksloka Sjáum þetta hraðaflipi hérna þegar það brotið á þessum resende og hann fellur hér við Dagur Sigurðsson gerir það og hann fær vantilega að hvíla sig í 2 mínútur staðan 23-20 fyrir val en það rautt spjald á Dag Sigurðsson hann rekinn hér af leikvelli fyrir þetta brot Já, mér fannst nú vera rautt spjald líka á þjálfaran hann hljóp inn á áður en var búinn að gefa leyfi og það algjörlega bannað Sjáum þetta hér aftur og Dagur reyndar verst hér Mjög vel og ég held að þetta hafi óvart en ég ætla ekki að leggja dóm á þetta hjá þessum þýsku dómurum Willy Busiager og Heinz Haug og þetta munar nú minna en þetta þýðir nú ekki leikbann fyrir Dag Sigurðsson í síðara leiknum hann aðeins fær ekki að taka þátt í þessum leik en Carlos Resende hann staðinn á fætur það ekki vítakast og sá ég að Rússneskur þjálfari Já, greip höfuð sitt Já, greip höfuð sitt Hann má nú vera bara heppin að hafa ekki verið sendur út að líka með rautt því að þegar hann hljóp strax inn og það var ekki búið að gefa neitt leyfi Nei, það sýnist mér og Þetta á einmitt eftirlistómarinn að taka eftir Þetta hlutverk þeirra Að koma í veg fyrir þetta, Já. Það hárétt Og þá koma þeir hér, ég sendi á hann í loftið og hann sendir það hér á feira og nú koma þeir, hvað ætla þeir að gera almeila í hotninu og línusendingi hann missir boltan, en þetta eru aukakast já æjæ, þarna fannst mér nú valsmöndir mega að hafa boltan vera svolítið hefnir, 1 mínúta og 39 sekundir í manni, vantilega Inga Rafn Jónsson sem kemur inn fyrir Dag Sigurðsson sem var reikin að leikvelli 20 og 3 mínútur segir klukkan og ennþá ein línusendingin og hann skorar og nú vilja þeir fá línu vilja fá Línu, en það ekki lína, þetta mark Nei, þetta ekki lína, ekki segi dómarinn Sjáum þetta hér, hann hér inn í teiknum Nei, hann kominn út fyrir Jó, hann stýður hendinni niður áður en hann sleppi bóttanum Akkurat, Þannig, þetta lína Þetta er lína Og staðan 23-21, valsmenn einum Leikmanni færri Núna í 50 sekundur í við bót en tveimur mörgum yfir nú telur þetta drengi Valgar Tórósson rólegir og Ingi og hvað gerir hann að fara inn í gegn sendar hann Jón Kristjánsson búin að leika frábærlega síðar hálfleik ekki passífir þeir fá dæmt á sig töf en Ólafur með skot og skorar Ólafur Stefánsson hann skorar fjórða markið hans í þessu leik sjáum þetta hér aftur Ingi Rafn Jónsson með sendinguna og undir handa skot Já, mjög vel gert Það einmitt ekki mikið sem þetta gert í handboltanum hérna á Íslandi, svona yfirleitt en þetta eru mjög skemmtileg mörg, það mjög erfitt fyrir markmannin að reikna þetta út þetta svo blint skot Já, þetta mjög blint og þá resendi í loftið og hann með sendingin í hotnið og sjáum við þetta hjá þeim Þeir skora hér
Það væra númer 10 sem að það gerir. Þetta mjög skemmtilega gert líka. Sérlega glæsilega gert hjá þeim og þetta sjáum við nú jafnan hjá líðum frá Asíu. Kunstut mark og stór glæsileg tindrif. Valur 24, ABC Braga 22 og núna 5 mínútur til leiksloka. 5 mínútur, Jón Kristjánsson, Ólafur Stefánsson og hann í loftið og nei, ég Bregsteinn Bóalistinn, Ingi Rafn Jónsson, Davíð Ólafsson og síðan Jón Kristjánsson og hann reynir hér að senda á hvert Sifu Sigurðssoninn, brotið á honum. Já, Valsmenn tveimur mörgum yfir, 24 mörg gegn 22. Já, nú er hvert mark dýrmætt á báða bóa, má segja. En það mjög nauðsynlegt núna að halda þessi í skefjun og reyna að vinna þetta núna úr þessi komið svona með fjórum. Já, það væri gott veganesti í síðara leikinn. Ingi Rafn Jónsson, Ólafur Stefánsson er í hornið á Valgarð Thoroddsen. Og Ólafur í lofti með skot en þetta framjá, en horn. Já, horn, já. Já. Ég held að... Nei, klikki ekki á þessu. Nei, fjóra mínútur eða fjóra hálf mínúta til leiksloka. Staðan Valur 24 Braga. 22 og Jón Kristjánsson reynir skot en það varið, þetta fór í varnarveikinn og nú geta fótbolta og síðan varði markmaðurinn minka muninn í eitt mark og nú stillaður upp bara í rólegheitum og hérna kannski fáum við að sjá leikreynsluna hjá atvinnumönnunum Já, já, nú liggur ekki dá, nú vitaðir það að það er mjög gott þó þeir tapir bara með einu Já, sérlega Þeir örugglega hugsa þetta svona, maður þarf einmitt að hugsa þetta pínlítið svona þegar maður í Evrópukeppninni Já, og þá koma þér hér, Bolskoi og færa hér á miðinni og hvað þarf hann að gera? Hann með skot, lúmskot og skorar. Já, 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 já. Sitt annað mark í þessu leik, leikmann úr tíu, Paolo færa og sjáum þetta hér aftur. Lítill og sannar þarna, Markur Ignár, þóttatir smár. Smár, já. Minkar muninn í eitt mark, Valur 24, ABC Braga 23, 26. 41 segir klukkan, þannig að klukkan tífar og tíminn telur niður. Jón Kristjánsson og fari loftið inn á Sifus en brotið á honum. Og Portugalinn hér, Grimmir. Og verjast þessu hér mjög vel. Carlos Galambas orðið markahæstur í Portugalinn og línumæður með 8 mörk, allt og mikið. Og þá Ólafur Stefánsson og hann með sendingun í hotnið á hvern Davíð og hann í gegnum varinn frá honum. Æ, menn verða að nýta færinu, þá koma Portugalinn hér aftur, red sendið. Og hvað ætlar hann að gera? Nú geta það jafnað hér þegar að 2.5 mínúta eru til leiks loka. Er að gera þetta vel? Er að gera þetta geysilega vel? Já, já, þeir eru að spila mjög skynsanlega núna. Róa leikinn aðeins niður. Nú eru þeir einu undir. Nú mjög mikilvægt fyrir þá að jafna. Og færa og hann sendir hann hér út og sína resenda. Og hvað ætlar hann að gera? Hann fyrir loftinni. Sendir hann Bolskoi og resendi aftur með skot og Guðmundur Rafnjálsson vér. Já. Og Guðmundur nú búinn að verja hér, já, 1-12-13 skot í þessu leik og þá Ólafur í loftið og hann en varinn á honum allt og fljótt og þetta vorum við að tala um áðan Já, þetta er akkurat eins og við eigum ekki að spila og þá resendi og Þarna áttu við bara að róa aðeins niður leikinn og byrja svo og spila skynsanlega og fá þá að komast tvö yfir í staðinn fyrir að lenda í þessari stöðu og að þeir eru með boltan og við einu yfir Já, 13-11 í hálfleik og Valsmenn gátu hreinlega já, gert mikið mun betur hér og en Bolskoi og resendi í loftið, þetta varið og Guðmundur nær, nei hann nær ekki í boltanum hann kemur hér við boltan en þýsku dómarnir ekki sammála honum 1.5 mínúta til leiks loka og við skulum vona að Valsmenn náu að knýja fram sigur, það þó bót í máli en við verðum að afsaka það við förum hér aðeins yfir fréttatíman 19.19 hann hefst örlítið síðar og byrjumst við velvirðingar á því en við verðum síðan með hér fyrir fréttir upplýsingar þennan leik hér á Hlíðarenda En hann hefur fengið að sjá hér í dag í beinni útsendingu staðan Valur 24, ABC Braga 23, mínúnda til leikslokan. Mikilvægt að skora í þessari sófum. Mjög mikilvægt.
koma vinna með Og Jón og síðan Ólafur og inn á Valgar og hann skorar. Hann skorar já. Valgar Thór Oddsen. Já, hann skorar. Komið með það samkvæmt mínum kokkabókum. 7 mörk 25-23 Þorbjörn og nú um að gera berjast. Nú að berjast þessa síðustu 30 sekúndur. Glæsilega gert hjá dreynum hann Svein hér hreinlega eins og köttur. Og lagði boltan í netið tveggja marka munur og þá Bolstoy en boltinn aftur fyrir. Já, boltinn aftur. 20 sekúndur og við verðum. Og þar kunna vera svolítið lengi. Já, við skulum vona að verði eins lengi og það mögulega getur. Og ekki láta plata sig út úr vörninni. Nei, núna verður að passa sig, núna kemur skot örugglega. Sendi og hann reynir á boltann skot eitthvað myndu vera og nei, það ekkert. Og hann sendir boltann yfir. Leikurinn úti. Markmið sigrar hér. Í fyrri leiknum liðanlega með 25 mörgum gegn 23 í Evrópu keppni mestaraliða Valur 25, ABC Braga 23 en fréttir fara að hefjast og við sendum boltan héðan frá Valsheimiluna hlíðarenda sem Valur lagði ABC Braga í fyrri leiknum með 25 mörgum gegn 23 upp að Lynghálsi Það var SO sem styrkti þessa útsendingu.